Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li xjosq'il li choxahil rahok. Li qaversículo naqataw sa' li hu Salmo 78, 38. A'ut li Dios junelik naxtoq'ob'a ruheb', kixkuyeb' xmaak ut ink'a' kixsacheb', k'iila sut kixkuy rib' ut ink'a' kipo'k sa' xb'eeneb'. Chiru li xamaan a'in yooqo rilb'al chan ru naq li Qaawa' Dios najosq'o'k ajwi', ab'anan moko naqajuntaq'eeta ta rik'in chanru naq naxjosq'i rib' li poyanam. Maajunwa taqataw li xsantilal li xjosq'il ajwi' li Qaawa' Dios. Naq li Qaawa' Dios naxtoq'ob'a ruheb' li poyanam, junelik naqajultika, junelik naqaye k'ajo' xchaq'al ru li Qaawa' Dios. Ab'anan, naq nawulak li hoonal naq najosq'o'k li Qaawa' Dios, ink'a' chik nawulak chiqu. Xik' chik naqil ut nokoo'ok chi xyeeb'al naq a'an jun li Dios li yib' ru xna'leb', li kaw tz'aqal naq naraqok aatin sa' xb'een li poyanam. Ab'anan, maawa' jo'ka'an. Aajel ru naq taqak'e reetal k'a'ut naq li Qaawa' Dios najosq'o'k ajwi' kama' yooko rab'inkil sa' li versículo naq k'iila sut chan kixkuy rib'. Wi ta raj li Qaawa' Dios ink'a' raj naxkuy li xjosq'il, maak'a'o raj chik sa' xb'een a ruuchich'och' a'in xb'aan naq maajun li tiik ru li xyu'am sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye rahob'tesinb'il xb'aan li maa'usilal. Li Qaawa' Dios chirix li na'aatinak li Santil Hu naxra li tiikilal ut xik' naril li maa'usilal. Naq laa'o jo' poyanam nokoo'ok xb'aanunkil jo' maajo'il na'leb', naq yooko chi maakob' naq sa sa' li qach'ool xb'aanunkil li ink'a' us, naqatik li xjosq'il li Qaawa' Dios. K'a'ut naq li Qaawa' Dios xik' naril li maa'usilal ut li maak? Xb'aan naq a'aneb' ajwi' li neke'k'amok chaq rahilal sa' qab'een laa'o. Li Qaawa' moko nasaho' ta li xch'ool naq laa'o rahob'tesinb'ilo. Jo'kan b'an naq naxyal xq'e qaq'usb'al, qisinkil sa' li ch'a'ajkilal a'an re naq sa raj wanqo laa'o. Sa' li Santil Hu naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Dios kixb'eresiheb' li xtenamit, chanru naq kiwank rik'ineb'. Ab'anan, jarub' sut ajwi' naq a'aneb' ke'xkanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios, ke'ok xloq'oninkileb' li jalanil dios, jo' li xmayejankileb' li ralal xk'ajoleb' chiruheb' li pech'b'il dios. Ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios a'an. Jo'kan naq wi li tenamit yo xb'aanunkil maa'usilal, maak'a' chik junaq li na'ajej sa' xyanq li tenamit a'an cho'q re li Qaawa' Dios. Ut b'arwi' maak'a' li Qaawa' Dios, maak'a' li tiikilal, maak'a' li sahil ch'oolejil ut maak'a' li sahilal. Ab'anan, naq li tenamit naq naxk'e reetal naq li xmaa'usilal li yo xb'aanunkil chiru li Qaawa' Dios xk'am chaq rahilal ajwi' sa' xb'een, naraho'k toj reetal naq ink'a' chik naxkuy, tojo' naq nanaq sa' xch'ool naq yal xpaalto' pe' chiru li Qaawa' Dios, nake'xsik' wi' chik li Qaawa' Dios ut li Qaawa' Dios maajun wa kixkanab'eb'. Naqak'e reetal naq jarub' sut a'aneb' ke'xjal li xk'a'uxeb', li Qaawa' Dios ajwi' kixtenq'aheb', naxtoq'ob'a ru li poyanam, naxtoq'ob'a aawu, naxtoq'ob'a wu anaqwan. Xb'aan naq yooko chi xk'ulb'al li rahilal sa' xk'ab'a' li qamaa'usilal, sa' xk'ab'a' li maa'usilal li naxb'aanu li ruuchich'och' a'in. Ut arin naqak'e reetal li xnimal li xrahom li Qaawa' Dios chiqix. Li Santil Hu naxye naq li rahok ut li raqok aatin, li tiikilal, maajun wa te'ruuq xjachb'aleb' rib'. Jo'kan naq wi nachalk xjosq'il li Qaawa' Dios, nawulak li hoonal re raqok aatin, wan naq aajel tz'aqal cho'q re li Qaawa' Dios xsachb'al junaq li ch'ina teep xb'aan naq maak'a' chik b'ayaq li xb'anol li xmaa'usilal. Ak xk'ul naab'al li xq'usb'al ut ink'a' xk'ulub'a sa' li xch'ool chi moko xjal ta li xk'a'uxl chi moko xyal xq'e xpaab'ankil li Qaawa' Dios. Maak'a' chik nakanaak re li poyanam a'an ut naq ak maak'a' chik naruhan chi xb'aanunkil, nachal li tojb'amaak. Us ta li xtenamit li Qaawa' Dios jo' laa'o anaqwan neke'maakob'k rajlal, li Qaawa' Dios narab'iheb' wi' chik naq a'aneb' neke'xpatz' li xk'ab'a' ut naxkoleb' wi' chik chiru li xik' neke'ilok reheb'. Jo'ka'in naq naxk'utb'esi li xnimal li xrahom li toq'ob'ank u li naxb'aanu li Qaawa' Dios sa' xb'een chixjunileb' li poyanam. Naab'al sut li Qaawa' Dios kixkuy li xjosq'il ut ink'a' kixsacheb' li tenamit. Laa'o qeek'ahom ajwi' li josq'il a'an. Naq naqil junaq li komon chi xb'aanunkil li ink'a' us, nakoojosq'o' us ta yal poyanamo. Li reek'ankil a'in tooxtenq'a taxaq ajwi' xtawb'al ru chan ru naq li Qaawa' Dios naxra lix tenamit, chan ru naq a'an ink'a' nawulak chiru naq laa'o naqak'ul li rahilal sa' xk'ab'a' li qab'aanuhom. Jo'kan at was wiitz'in, li Qaawa' Dios taxaq chitenq'anq qe. Qakanab'aaq qib' sa' ruq' li Qaawa' re naq a'an tooxkol ajwi' chiru li rahilal. Ab'anan, aajel ru naq taqakanab' ajwi' xb'aanunkil li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.